Payo, Min. Kalu kek kubu, iyo. Jam 4 belum di jalan ni. Bukan apo, Min. Siap nak gawe dulu lah, Min. Belum lah jadi nak kubu, Min. Tengok, Min. Cacaben galo. Cacaben galo, Min. Ado galo, Min. Tuo, mudo, besak, kecik. Jelas galo. Ibu dari atas, Bu, ya? Ah, dari atas ngapain, Bu, di atas, Bu? Oh, numpang selfie. Cacaben galo. Cacaben galo, Min. Ado galo, Min. Tuo, mudo, besak, kecik. Jelas galo. Kami baru sekali ini. Oh, baru pertama, Bu, ya? Heeh. Kami penasaran. Jadi penasaran, eh? Rame, boleh nggak? Ya, masih begawe. Kami penasaran sudah, selfie balik. Oh, ya. Ya, Bu. Kampung rame-rame ni nak naik.